Okay. Mui ya khabane wa Sesotho sermons and programs dumella go dumedise ka lebitso le letle le leholo la morena le mmoloki wa rona eleng Jesu Christ. Sabateng sena sa kajeno re tla ba le wena ka thero e buang ditaba tsa bohlokwa haholo. Mme pele ho dintho tsohle ke tle mbe ke qale ka thapelo. Ntate ya halalelang ya leng hae mane lodimong bana le mmoloki re a leboha ka mpho ya bophelo. Re leboha ka sabata ha o e halalelang eo hang hape re fang sebaka sa ho o atamela ho wena modimo wa rona re phomotse mesebetsing ya rona. Ntate ya halalelang ha re tla o tswela pele ka thero motsotsong wa jwale e ba le nna tlang ho rera mme ntate ya halalelang o be le ba buhileng ba mametseng ka hodimo ya rerang le ba mametseng modimo ya halalelang kaofela thero ena e tle re bope e re fe dimelo tse tla re lebisa lehodimong la hao. Re a kopa re a rapela ka lebaka la lebitso le letle la mmoloki Jesu. Amen. Ruri re a leboha mme wena mo ya khabane ditaba tsa kajeno di re fela pele ho tsohle mme ke tla bala bukeng ya Mateu kgaolo ke ya botshelela temana ke ya 33 e baleha jwana lempe le batle mmuso wa modimo le ho loka hona pele mme dintho tseo tsohle le tla di ekeletswa. Lempe le batle mmuso wa modimo le ho loka hona pele mme dintho tseo tsohle le tla di ekeletswa. Ha re ka bala le temana 34 e re ka baka leo le se ke la belaela tsa ho sasane hobane ho sasane ho tla ipatlela se sa hona. Letsatsi ka leng le lekanwa ke tsietsi ya lona. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Re bona morena Jesu ale ka hodimo thaba jwale a etsa thuto e tlwaelehileng ka hore ke the Sermon on the Mount kapa thuto mane thabeng. Ha ke sa fose ditaba boholo ba tsona di fumaneha kgaolong ya 5 bukeng yona ena eo re ntseng re bala. Ha le mono jwale re bona a ena le batho ba mefutafuta batho bo ka wa reng le ba baholo e ne le ba banyenyane e le ba kulang e le ba sa kuling e le ba rui e le mafutsa. Batho bao ka lebaka lena ba tlang ka dinthonto tse fapakaneng tse sukudisang maphelo a rona jwalo ka a bona jwalo ka ha le rona ka jeno re ntse re na le ditaba tsa mofuta ona. Le ha ba jwale morena Jesu o nka sebaka hore a sebetsane le ditshabo tse kgolo tseo di fumanahalang maphelong a batho. Ke tla re lebitso la morena Jesu le bona. Dintho tsena tse re tshwenyang hangata ke hore na hantle re tla ja eng na, e ka ba re tla nwa eng, mohlomong e ka ba re tla apara nna, mohlomong morao tjena motho e mong a ka ba ipotsa e ka ba re tla nka motlakase kae. Morena Jesu a nka nako ho bua ka ditaba tsena. Hangata
taba ya ho kgathatseha e na le hore e kenakenane le tsamao ya rona mmoho le Ntate Modimo. Re ka rata ho sebeletsa Modimo, re ka rata ho dula ho utlwana le yena, re ka rata hore tumelo ya rona e fumanahale e le ya boemo bo hodimo, e le tumelo eo e etsang hore be ha re na le mathata a letho maphelong a rona. Empa matshwenyeho a tlang ka hare ho lefatshe lena e le matshwenyeho a bakuweng fela ke hore morao kwana sebe se ne se kenye mme ya ba se senyana le the order of things, sa kenana le tsela eo Modimo a nang lotomantse bophelo ka yona, mme bolotomane hara tse ding ho kenyeletsa hore ebe bophelo ke ntho e monate, ke ntho e senang matshenyeho, ke ntho e senang ditsikitlano tsa mofuta ofe kapa ofe. Lebitso la Morena Jesu ha le bone. Empa jwale ka ha sebe se entse hore mathata a kenelle le diqholotso bophelong, e ba taba ya ho tshwenyeha ke dintho tsena e kenana le kamano ya rona le Ntate Modimo. Ka ona ho na le pina e nngwe eo ke e ratang, eo mantswe a yona ha o a nka mokotaba e reng Jesu o a tseba. Ka mantswe a mang Morena Jesu eo e le mojari wa ditsietsi tsa rona le mathata le maima, o a tseba hore ho bonolo ha kae ka le batho hore dintho tsena di re nke, di re pheule, di be di re fahle, re sitwe ho bona Modimo, re sitwe ho amana le yena ka tsela e nepahetseng. Lebitso la Morena Jesu ha le bone. Re qetella re tshwenyehile ke ditlhoko tsa rona. E ka ba re tla kgona ho ba le ditjhelete tse tla re lefella tse ngata tse re shebileng. Na re tla ba le dijo tse lekaneng hore re tsebe ho ja mohlomong selemo ho pota, kapa le ha e se le fela hore letsatsing lena ke kgone ho ja ke kgore. E ka ba tlhobolo ye teng ya bana ba ka, ya mosadi ya ka, mohlomong ya ka, e ka ba re tla e etsa jwang na? Mme dintho tsena e le dintho tsa bohlokwa tse tshehetsang maphelo a rona, le ha di ditlhoko tjenana fela di qetella di fetoha ditshita pakeng tsa rona le Modimo. Di qetella di re tlosa mme di etsa re lebale seo e hlileng se leng bohlokwa hlokwa. Ha o ka wa sheba moo ya kgabane, taba ya ho tshwenyeha ka dintho tsa bophelo ha e re fe le hora e le nngwe fela bophelong ba rona, kore ha e eketse bophelo ba rona ka tsela efe kapa efe. Mohlomong ebile e ka ba mpa ya fokotsa. Mme le ha o se molemo tjena, ba bangata ba rona ehlile re tlelwa ke tshabo le tshwenyeho, ebe re a kgathatseha, ebe re shebana le dintho tsena tsa lefatshe, mme ebe re qetella re sa tsamaye ka botlalo le mmuso wa Modimo mona moo re ntseng re phela teng. Temana ya 27 e re, mme ke mang ho lona ya ka iketsang boemo ba hae ka setswe se le seng ka ho belaela teng? Ho thwe ke mang eo ha ntsa a tletswe ke dipelaelo tsena tsa bophelo, ebe bophelo ba hae bo a eketseha na? Ka hona ka jeno ke rata ho tlisa tharollo
mme tharollo ya bohlokwa. O ntshwarele moya kgabane, ke tla nne ke nyaya qoqothong mona kajeno lentswe la ka ha le batle le tshwana le mehla tjena, mme le lokela ke le tshehetse mosebetsi wa Ntate Modimo o tle o phethahale. Tharollo e lokelang ho fihla ho rona e seng bonolo ke ya hore pele ho tsohle, haleluya, pele ho tsohle tsena tse ngata tse re kgathatsang pele re nahana ka tsona, e ka ba re lokela ho etsa jwang na? Temana ya sehloho e se e tshulwe a re le mpe le batle mmuso wa Modimo, e le hore pele ho tsohle le mpe le batle mmuso wa Modimo. Ka sekgowa e re, but seek first the kingdom of God and his righteousness. Kgahleho ya ka e lentswe lena first, e le hore ha re bua ka first, second, third, fourth, re bua ka ntho ya pele, ya bobedi, ya boraro, ya bone. Sengodi sa temana mona o batla ho fa maikutlo a hore boemong ba pele e seng ba bobedi, e seng ba boraro, e seng ba bone kapa ho ya pele ho feta moo, behang mmuso wa Modimo le ho loka ho lebitso la Morena Jesu le boko. Pele ho dintho tsohle, wena moya kgabane, pele ho qakeho ena eo ditsweng o e shebile, pele ho tlhoko ena eo tonetseng mahlo, e behelle morao, pele ho ntho ena eo bakelang ditsikitlano, e behelle morao, batla mmuso wa Modimo le ho loka ho. Jesu ha re gole maikarabello a rona ditlhokong tsa mmele ya rona, empa o re biletsa hore re nke kamano ya rona le Morena Modimo re e behelle ka hodimo ho dintho tsohle. Taba ena e bolela hore re mathe, re batle, re sale morao dintho tsa Modimo, re batle morero wa hae pele ka maphelo a rona, hore na what is the will of God with my life? Morero wa Modimo ha nako o feng ka bophelo ba ka, ka bophelo ba motho. Jwale re tsome ho loka wa hae, re tsome ditshiya tse itlhommeng ho yena tsa bophelo, mme ntho tsena re di behe di tle pele ho dintho tsohle, pele ho tsohle. Ha re nka maphelo a rona re a beha, re a lotomanya ho latela morero wa Modimo, mme re mo tshepa, re mo tshepa o ruri ke yena mmaballi wa rona, o re tshepisa hore jwale yena o tla re baballa ka hore neya tsena tse hlokahalang maphelong a rona. Elellwa hape lentswe lena pele ho dintho tsena tse ding, e re di lotomanya hantle, o tsebe hore ena e tla pele ho tse ding. Taba ena e re ho eng kapa eng eo re e etsang, e ka ba mesebetsing ya rona, e ka ba dikamanong tsa rona,
e ka ba dintho tseo re batlang ho di fihlela, tseo re di shebetseng pele mane hore pele motho o tsofala o sa na le matla, ke batla ho fihlela nthwena le nthwena le nthwena. Re lokela re behe Modimo pele. Monna a bitswang Denzel Washington o thola hore put God first. Beha Modimo pele. Jwale taba ena e re kgethe ho tshepa Modimo le ha maemo ao re leng ka hare ona a sa dumele, a sa etse kelello hore re tswele pele ho tshepa Modimo. Mme jwale re tsome tataiso ya hae pele re nka diqeto, mme re phele ka tsela e bontshang semmelo sa Ntate Modimo. Ha re etsa tjena, re a notlolla, re a bulela mahlohonolo, ditlhohonolofatso tse tswang ho Ntate Modimo eo re ikobetseng ho phela tlasa hae. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Taba ena e bolela hore maikutlo a rona a lokela a fetohe, ebe maikutlo a hauweng e le a mmuso wa Modimo, kingdom mindset. E le hore ya pele re tlameha re fetole tsela e re nahanang ka yona. Tsela e re nahanang ka yona e tsome e be fumane, jwale e fumane na kingdom mindset ke eng? Mmuso wa Modimo ke eng? Mme be re ha tsela ya ho nahana ya rona ka ditshiya tsa mmuso ona wa Modimo. Tshiya ya pele le e reng Modimo ke yena mookamedi wa tlholeho yohle, ke yena morena wa tlholeho yohle, ke yena mmupi, ke yena mothehi wa maphelo a rona. Mme rona re bana ba hae, ka hona o re biletsa hore re phele ka tsela e bontshang hore ke yena morena wa maphelo a rona. Kingdom mindset, kelello e hauweng hodima mmuso wa Modimo, e sheba ditaba, e di sheba e hlakoreng la lehodimo. E le kelello ya utlwisisang hore dintho tsa lefatshe lena ke tsa nakwana fela, le ona fela maphelo a rona ke ya nakwana fela. Melemo ya lefatshe lena ke dintho tsa nakwana fela, empa mmuso wa Modimo ona ke wa bo sa feleng. Mmuso wa Modimo ha o felle mona mo re leng teng, o na le mo ile wa qala teng, kapa o na le mo o tswang teng, o na le mo o leng teng, o na le mo o yang teng. Ha bua ka ona Modimo, ha o qetella tlameha ho bua ka ena. O re fela, I am from eternity. Ke tswa ho bo sa feleng, mme ke ya ho bo sa feleng. Mme re lokela hore kelello tsa rona di tlowe katlehong ya lefatshe lena le dintho tse ngata tsa lefatshe lena, empa e lebe kgolong ya semoya sa rona. Mme jwale e be le ho loka hwa rona hwa eketseha, ho a hola, ho a tia. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Taba ya ho batla mmuso ya Modimo pele ho tsohle e bolela ho batla kgotso, ho batla lerato, ho fumana toka e ka sitana le mohau. Taba ena e re dintho tsena re di jare, re di phele ka hare ho ba bang bana ba bo rona, ka hare ho setjhaba seo re phelang ka sona.
e bolela hore re be baemedi ba Kreste lefatsheng, re bontsha lerato ho bafumanehi, mme re arolelana efangedi le ba sa tsebeng Modimo. Jwale re phela ka botshepehi dinthong tsohle tseo e leng tsa maphelo a rona. Wa di utlwa ditaba tsena ha o di mametse mmuo ya kgabane hore kajeno thero ena e tsepame ho batho bao e sentse e le badumedi. Jwale wena haeba o e mametse, ha o so be modumedi, ha o so dumele ho Morena Jesu, ha o so dumele ho Modimo ena ya bopileng dintho tsohle, e ya o bolella na o lokela ho qala kae. Tsoma Modimo, tsoma tumelo ya nnete. Taba ena o batla mmuso wa Modimo pele ho dintho tsohle, e re netefatse hore ha re buswe ke mekgwa ya lefatshe lena, empa re buswa kapa re buswe ke ditshiya tsa mmuso wa Modimo. Jwale ha re se re entse boikarabello bona ba ho beha ka hodimo mmuso wa Ntate Modimo, Modimo o re tshepisa hore o tla re fa tsena tsohle tse tshehetsang maphelo a rona. Ho na le taba eo ke ratang hore pele ke ya tshepisong ena Ntate Modimo ke bue ka yona ka hara taba ena ya ho tla le mmuso wa Modimo pele ho dintho tsohle, mme re fumane ona pele le ho loka hwa ona. Kingdom mindset e kenyeletsa hore motho ha a phela, mohlomong a phele jwalo ka Sesotho se bolela se re ha di fungwane di tonositse. Maikutlo ana o phela mmuso wa Modimo pele ho dintho tsohle a kenyeletsa hore ha di fumane di tonositse. Ka mantswe a mang, re keke ra dula fela ra re Modimo o tla nesa manna a theohe jwale re je re kgore. Kingdom mindset ke re boele morao ditshieng tsa mmuso wa Modimo, ditshieng tsa Modimo, re mo utlwe ha re ho wena o tla ja ka ho fufulelwa ka mofufutso wa phatla ya hao. Taba ena ke karolo e hlakileng ya tsela ena ya ho nahana. Pele ho dintho tsohle, wena phetha se Modimo a itseng o se etse. Diqholotso re a di bona, mathata re a bona, wena etsa se Modimo a itseng o se etse. Phetha thato ya hae, sala morao morero wa bophelo ba hao ho tswa ho yena. Jwale ke mona mo yena a reng ha ele ha fela le sala morao ditaba tsa mmuso wa ka pele ho dintho tsohle, nna ke tla netefatsa hore ke lefa tsohle tseo le di hlokang. Ha re beha mmuso wa Modimo ka pele, Modimo o tla re bona ka tse ding. Modimo yena o tseba ditlhoko tsa rona le pele re kopa, mme ke Modimo o dutseng o le malala a laotswe, o nang le matla ohle a hore o re fihlele tlhokong tsa rona. Ke yena Modimo ya ne a ntsa fepa dinonyana, ya pesang le tsona fela dipalesa
tsa naha. Modimo yena eo o re rata hoo a batlang re be le melemo yohle le mahlohonolo ohle a bophelo. O tseba dikgaello tsa rona, o tseba dikgathatseho tsa rona, o tseba ditoro tsa rona, o tseba dintho tse re dutseng ha bohloko dipelong. Mme hara tsena tsohle, tshepiso ya hae ke hore ha re mmeha pele ho tsohle, o tla nka tsena tsohle a re hlonolofatse ka tsona. Ha re lokele ho matha re lelekisa dintho tsa lefatshe lena, hobane Modimo wa rona o a tshepahala ho re fa tsona. Ka hona taba ena ya ho beha mmuso wa hae pele ha se o ema fela re sa etse letho. Ha re emele Modimo fela re sa etse letho. Ha e bolele hore re emisa ho sebetsa, ha e bolele hore ebe ha re nke boikarabello ba maphelo a rona. Empa e re tlose kgathatseho pelong tsa rona. Kgathatseho e ska ba yona e nkang e jang sitsi ka hare ho dipelo tsa rona. Empa re phele ka tshepo, confidence, tshepo e reng Modimo o tla re fa ditlhoko tsa rona ho latela ho tsholoha, ho latela maruo a hae a kganyeng. Taba tsena o ka di sheba ho ba Filipi kgaolo ya 4 temana ya 19. Motho mona ma teng wa ipotsa rona, jwale e ka ba ha ele hantle Morena Molefi, re tsoma mmuso wa Modimo jwang? Re tsoma mmuso wa Modimo jwang hore re tle go behe pele? Taba ena e bohlokwa hobane ha ho thuse hore re bue dithero tse ntle tse kgolo fela di sena ditataiso tseo motho ha a tloha therong a ilo sebetsa ka tsona. Ke jwang re fumanang mmuso ona wa Modimo? What are the practical steps that can assist in this regard? Ke mehato e feng e bonahalang, e sebetsahalang, e ka ra enkang ra e sebedisa hore jwale re fumane mmuso wa Modimo pele ho dintho tsohle? Mohato wa pele ke ho batla Modimo ka thapelo le lentswe la hae. Ka ha sebe se re arwantse le Modimo ona kwano mahodimong kwana, jwale rona re mona lefatsheng, re lokela hore re fumane mmapa o dulang ho re tlosa mo re teng ho re isa ho yena. Mme lentswe la hae ke mmapa a o beileng hore ha re le bala, re tatae, re lebe ho yena, maikutlo a rona a tlale ena. Mme jwale re dule thapelong. Hore re dule re hokahane le Modimo ena, re lokela hore re rapele, mme re ithute, re bale mangolo a halalelang, e leng lentswe la Modimo. Mateu kgaolo ya 6 temana ya 6 e baleha tjena: empa wena ha o rapela, kena phaposing ya hao, mme ha o kwetse monyako wa hao, o rapele ntatao ya sephiring, mme ntatao ya bonang sephiring
o tla o putsa. Ke ditshepiso le ba phaposing ya hao. Kwala monyako, rapela ntate ya mahodimong, mme yena o tla o putsa. Thapelo, ka baka hopola pina e teng eo sehlopha se bitswang Truth 1, 2, 3, 4 se otlang, e re Jesus on the main line. Hallelujah. E re Jesu o teng mohaleng, mo letsetse, mo hule, ka ona thapelo ke mohala o ka ona re buang le ntate Modimo. Ke ka thapelo re batlang boteng ba hae, ke ka thapelo re batlang morero wa hae ka maphelo a rona, ke ka thapelo re batlang tataiso ya hae ho tataisa maphelo a rona. Jwalo ka ha semela se hloka metsi ho se tshella ho se hole, re hloka ho dula re na le Modimo, re hloka kgokahano le Modimo ya letsatsi le letsatsi hore jwale a otle tumelo ya rona. Ka tsela e tshwanang, Bebele ke lentswe la Modimo leo re le seloletsweng, mme ke tsela e re lokelang ho tsamaya ho yona molemong wa maphelo a rona. Pesalema ya 119, Pesalema ya 119 temana ya 105. E re lentswe la hao ke le bone la maoto a ka, ke lesedi tseleng ya ka. Au, lebitso la Morena Jesu le bone. Ha o le lefifi jwang kapa jwang bophelong ba hao, nka mangolo a halalelang, bala lentswe la ntate Modimo. Temana kena ya bua e re lentswe la hae ke le bone maotong a rona, mme ke lesedi tseleng ya rona. Mme ho batla mmuso wa Modimo ke ho dumella hore lentswe la ntate Modimo le bope menahano ya rona, le bope maikutlo a rona, le bope diqeto tsa rona, le bope diketso tsa rona. Mme ha re nka maphelo a rona re a fihla re a kenya, re a arubetsa ka haro mangolo a halalang, re fihla moo re tsebang pelo ya ntate Modimo, mme re utlwisisa ditshiya tsa hae. Mme taba ena e be re dumella ho phela bophelo bo bontshang mmuso wa Modimo. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Kgato ya bobedi ke ya ho beha mmuso wa Modimo pele ka hore re phele bophelo ba ho loka. Morena Jesu o fihla a kopanya taba ena ya mmuso wa Modimo le ho loka hwa hae. Ho loka hantle ke ntho e bonahalang jwang ha hlilwe le motho a e phela lefatsheng. Ho loka ke taba e kenyeletsang ho etsa dikgetho tse bontshang kgalalelo ya Modimo, bohlweki ba Modimo, botshepehi le toka maphelong a rona letsatsi le letsatsi. Taba ena e kenyeletsa hore ha re le mosebetsing mane
re be batho ba botshepehi, honesty. E se ka re ntho a di nyamela mosebetsing ho sontso thwe oh Molefi, ho sontso o tsebahala hore ke Molefi ya sa nkile ntho tsena. Ho phela ho loka ho bolela ho sebetsa le ba bang ka lerato le tlhompho. Ho bolela ho tshepahala ditshepisong tsa rona. Ha re ile ra tshepisa batho hore ke tla o fa bokana kgwedi le kgwedi, haleluya. Tshepahala ditshepisong tsa hao. Taba ena e boetse e bolela ho emela dintho tse nepahetseng tse lokileng ha re le bophelong, le ha ho se ho le thata. Ho phela ho loka ho bolela ho otla pelo e batlang ho hlompha Modimo dinthong tsohle, dikarolong tsohle tsa maphelo a rona. E ka ba tsela eo re phelang ha re phedisanang le ba malapa a rona, e ka ba ka tsela eo re sebetsang ditjheleteng tsa rona, e ka ba tsela eo re sebetsang le setjhaba ka kakaretso. Kgaolo ya 10 temana ya 31 bukeng ya Bakorinthe ba pele, Modimo wa re bolella mono hore ha re ja le ha re nwa le ha re etsa eng kapa eng, tsohle re di etsetse ho tlotlisa Ntate Modimo. Ka hona ke beha ho wena mmui hore nthong tsohle tseo di etsang, nthong tsohle re lokela ho bontsha ho loka hwa Modimo, ka ho netefatsa hore diketso tsa rona di theilwe hodima lerato la hae, di theuwe hodima botshepehi ba Ntate Modimo. Ntlha ya boraro, tsoma mmuso wa Modimo o behe pele ho tsohle, ka hore o phele bophelo bo tletseng tlhahiso, bo tletseng kuno. Se ka dula fela le motho ya sa etseng letho. Batho ha re qala ho thwe batla mmuso wa Modimo, seek first the kingdom of God, Bakreste ba bangata ba nahana ho thwe a dule a tlohele maikarabello a hae. Tsoha, hlapa, ema, kena kgabong. O sale morao dintho tse Ntate Modimo a di beileng pelong ya hao, o di batle, o di sebetse, o sebetse maikarabello Ntate Modimo a o fileng moo. Ha re lokele tlohella ho sebetsa. Ntate Modimo o batla re phele maphelo a tletseng tlhahiso, a tletseng kuno. Buka ya Bakolose temana ya boraro, kgaolo ya boraro, temana 23 le temana 24. E re eng kapa eng eo re e etsang, re etse ka maikutlo a rona kaofela, jwalo ka ha e ka re sebeletsa morena, e seng batho. E re etse sena hobane re tseba hore re tla ba majalefa a Jehova Modimo, hobane e le morena Jesu Kriste eo re mo sebeletsang. Hore na o ngwana sekolo, hore na o rakgwebo, hore na o mohiruwa, hore na o motswadi, mosebetsi o phethang o bohlokwa, mme ke monyetla wa ho sebeletsa Modimo le ho haha mmuso wa hae. Modimo o batla re ipabole mesebetsing eo re e etsang. Modimo o batla re sebedise dimpho tsa re fileng tsona le ditalente
Modimo o batla re kenya letsoho ka tsela e hlakileng e molemo ho setjhaba. Lebitso la Morena Jesu ha le bo. Mme ka hona ho phela maphelo a tletseng tlhahiso le kuno a bolela hore re nke nako e le ntho e bohlokwa haholo. Ka mantswe a mang, re be diqhoku tsa nako, re se ke ra senya nako. Re be diqhoku tsa ditalenta tse Ntate Modimo a re fileng tsona, re be diqhoku tsa dintho tse Ntate Modimo a re fileng tsona, kapa tsona di-resources ka sekgowa tseo Modimo a re fileng tsona, di sebetse molemo, re se ke ra di senya. Matthew chapter 25 verse 14 ya 30 moo Ntate Modimo a buang ka ditalenta, wa re ruta moo hore o putsa ba sebedisang seo a ba fileng sona, mme ba be ba seketse ho bona hore mmuso wa hae o tswela pele le merero ya hae. Ha re sebetsa hantle, mme re ipabola, re isa kganya ho Ntate Modimo, mme re a bontshana ke Modimo o sebetsang jwang. Lebitso la Morena Jesu ha le bo. Ntlha e latelang ena ke hore ha re batle Modimo ka ho sebeletsa ba bang. Matthew chapter 20 verse 28, jwalo ka ha re setse mora motho morao, ya re ruta hore mora motho ha tla ho tla sebeletswa, empa o tlile ho tla sebeletsa, mme a fana ka bophelo ba hae ho pholosa ba bangata. Ka hona le rona re lokela re hate mehatong eno, re sebeletse ba bang ka ditalenta tse Modimo a re fileng tsona le dimpho, re bone hore hona le melemo ya Modimo e re etsetsang ba bang. Re lokela ho hlohonolofatsa ba bang ka diketso tsa lerato, ka mantswe a kgothatso, ka ho sebedisa dintho tse Ntate Modimo a re fileng tsona, hore re bona hore ditlhoko tsa ba bang di bewa moo le bona mahloki a bona a ka emisang. Mesebetsing ya rona, mahaeng a rona, setjhabeng mane moo re phelang, re ka batla Modimo ka ho phela re sa sheba bo rona fela, empa re phele maphelo a tletseng lereko la ho fana. Re botse potso ya hore na e ka ba nka sebeletsa jwang batho besong tabeng tse ntseng le di etsang. Mme ha re sebeletsa ba bang, re bontsha lerato la Ntate Modimo, mme ka ho etsa jwalo re ntse re ntshetsa pele mmuso wa hae. Ya ho qetela hore re lokela hore re batle Ntate Modimo ka ho mo tshepa. Leetong le la bophelo, nka qeto hantle go tloha tsatsing lena, ke tlo tshepa Ntate Modimo le haeba maemo a sa dumele, le haeba ke sena dikarabo kaofela tsa hore na ke eng a ho etsahala dintho tse tjena bophelong ba ka, fela yena ke tlo mo tshepa. Buka ya diprofobia, kgaolo ya 3, temana ya 5 ho ya 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Au, lengolo le matla ruri. Diprofobia, kgaolo ke ya 3. Ka utlwa ke kgahlwa hore nke hle ke e late ka puo ya kwano hae. Kgaolo ke ya 3, temana ke ya 5 ho ya 6.
Ere o tshepe Jehova ka pelo ya hao yohle, o se ke wa itshepa hlalefo ya hao, o mo kenye mererong ya hao yohle, mme o tla o tsamaisa ditseleng tsohle tsa hao. Haleluya. Tshepa Ntate Modimo, se ka tshepa kutlwisiso ya hao, ditseleng tsohle tsa hao mo kenye. Jwale yena o tla o fa moputso, o tla o tataisa. Taba ena o tshepa Ntate Modimo e bolela hore re tlohele o nahana re tla laola ntho tsohle tsa maphelo a rona. Re lokela re mo dumelle a re etelle pele. Re lokela re fihle re role ditshabo tsa rona ho yena, matshwenyeho a rona, e ka sitana le ditoro tsa rona, dintho tse re di batlang ho di fihlela, re di behe ho yena, re dumela hore yena o tla re fa tsohle tseo re di hlokang. Re ntse re nka maikarabello a rona ho lokelang ho a phetha, e leng ho tsamaya le yena ka tumelo yohle. Re tseba hore ntate wa rona ya mahodimong o na le dithahasello tsa rona pelong ya hae. Ha ke fera ditaba tsena wena mmui ya kgabane, ke re fela ho batla mmuso wa Ntate Modimo ke taba e nang le dikarolo tse ngata e felletseng. E kenyeletsa thapelo, ho phela ka ho loka, ho phela bophelo ba motho ya seng botswa, ya sebetsang, ya emang a lo bona hore o phela bophelo ba hlahiso, ho na le ntho tsa di hlahisang. Motho ya sebeletsang ba bang, ya ba sebeletsang, a kopanang le bona ditlhokong tsa bona, mme ya tshepang Modimo dinthong tsohle. Re biletswa ho phela bophelo ba rona ka tumelo ditabeng tsa semoya, e ka sitana le tsa bophelo ba rona ka kotloloho. Re behile maikutlo a rona, re behile dipelo tsa rona le matsoho a rona, re behile tsena ho Ntate Modimo, matsoho a rona jwale a ntsa etsa mosebetsi wa bohlokwa lefatsheng lena. Mme ha re phela mmuso wa Modimo ka ho hlaka, ha se fela ho ipapisa le merero ya hae, empa jwale re phela maphelo a nang le botlalo, maphelo a isang kganya ho yena. Mme nthong tsohle tseo re di etsang mo ya kgabane, re sebetse ka thata ho beha Modimo pele, mme re tshepa hore tsohle ditlhoko tsa rona o tla di bona jwalo ka ha tshepisitse. Ke rata hore ke tle ke etse thapelo e re kwallang ditaba tsena. Ntate Modimo re a leboha ka Morena Jesu. Modimo wa rona re leboha ka thuto ena kajeno eo re fileng yona. Ka hona he ntate, re thuse, re behe mmuso wa hao pele ho tsohle. Re o tshepe ntate ya halalelang, re o rate ntate ya halalelang. Mme Modimo wa rona, re phele maphelo a batho ba seng botswa, batho bao ka lebaka la taelo le ditshepiso tsa hao ba tsohang ba o sebetsa. Re tseba hore taba ena o sebetsa ke karolo ya mmuso wa hao. Mme ntate, ka hona re sentse re leboha hobane ha re tshepalla ditaba tsena, ka nnete o tla fela o re putse, o tla fela o re hlonolofatse. Re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle la Morena le Mmoleki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Moya